Mas informacion relevante, especialmente pa esnan cu ta biba rond di e proyecto di Green Corridor of cu ta usa e careteranan caminda e avenida aki lo pasa. Ya ta evidente cu e trabounan ta avansando mas leu cu e rotonda di Pos Chikito direccion pariba. E proyecto no ta unicamente un caretera di cuater arteria, sino cu un e contratista tin e asignatura tambe pa drecha e areanan esteticamente specialmente despues di e rotonda di Pos Chikito bayendo direccion San Nicolas. Bisando esey, tin informacion importante pa e habitantenan di entre otro Yara pa consideracionnan pa cu e trabou den e proximo simannan. Kontratista ta bezig na Pos Chikito. Den e ultimo siman aki nan tabata kobando e parti kaminda sekundario na unda ku den e próksimo siman nan lo kuminsá pone e fundeshi pa asina nan kuminsá prepará einanan tambe pa haya e kaminda i nan lo kuminsá tambe ku e parti embeyesimentu tambe di e parti di Pos Chikito. Tambe hopi importante tambe esaki ta vooral p'e habitantenan ku ta biba entre Yara, dus e kaminda patras entre Yara ku Roykochi, den e próksimo simannan einan e kontratista ta bai konsentrá su mes tambe pa kumsa kibra tur e asfalt bieu i pa kuminsá rekonstrukshon di e kaminda e trasnan. Esaki tambe mi kier a pidi koperashon vooral di e barionan ku ta bai wòrdu molestiá, afektá den e próksimo simannan pa karga pasenshi pasobra nos tin ku bai traha inana i pa despues ora keda kla lo nan no haya un mihó kaminda i un asera tambe. E ta asina ku e kontratista ta bai kuminsá for di parti Roykochi Bin te na Yaraweg. E sistema di e kontratista ku ta bai usa pa traha esaki ta, e ta ranka e asfalt bieu, despues e lo kumsa hasi e trabounan nesesario pa pone fundeshi nobo i asina e lo sigui ku e proseso te ora asfaltá. E kaminda vooral di Roykochi bai te na Yara, nan ta bai hasi den sekshonnan. I nan ta kuminsá na roi kochi na unda ku nan lo sera kaminda durante dia i habri atardi bèk pa asina e abitantenan por yega nan kas den oranan di atardi pa anochi i sali for di nan kas den oranan mainta. Durante dia e kamindanan aki lo bai ta wòrdu será i esaki ta wòrdu indiká dor di bòchinan di tráfiko. I pa un petishon di DW ta pa por fabor mantené boso mes den reglanan di desvio pa motibu ku ta bai tin hopi mashin trahando simultaneamente enanan na unda ku si bo tuma risiko pa tòg pruba yega bo kas durante dia e lo por okashoná molèster i e por okashoná un aksident ku esei nos no ta deseá. Kontratista ku ta realisando e trabou aki ta Caribbean Infrastructure Company komo supsidiario di e konsorsio prinsipal, e empresa kolombiano Odinsa, ku a gana e oferta pa desaroyá e proyekto tipo PPP aki.